gosod yn y dyfodol agos, ac yn adrodd hanes fflir sydd wedi dod o gefn Gwlad Cymru i gerddi Hwian, ardal Faliwd ger Penabont yr Ogwr, i chwilio am ei hefaill ddiflanedig, lofruddiedig, ffio. Mae'n dod ar draws Piteiniaid, gwerthwyr cyffuriau a phismyn a gwleidyddion llwgwr. Mae hon yn stori fe rhai eraill Llwyd Owen, sydd yn mynd i ddefnyderoedd tywyll yr is-ymwybod, gan obwyntio ar ddirygionu dyn, ond yn gwneud hynny gyda dos heleth o hiwmor tafod y moch. Mae'n diddorol sylwi sut mae'r awdur yn hoff o dirlunio pobl dyradodiad sy'n cael ei ystyried fel traddodiadol ddrwg, fel Piteiniaid, gwerthwyr cyffuriau, fel rhai sy'n meddu ar dipyn o ddaioni. Tra bod pobl sy'n cael ei ystyried fel cynheiliaid cymdeithas, mair, a'r heddlu, a dyna'n busnes o felly, fel pobl bwdwr. Nofel detectif ydy hi, neu o leiaf, mae'n defnyddio fformat nofel detectif. Mae hefyd yn defnyddio yn hwian gerddi, fel sgaffaldiau i gynnal y stori. Chi'n meddwl hynny Mr Bly, Hugain Bach Goch, Hen Fenyw Fach Cydweli, Ddau Gi Bach, Efrog Evans ac Alban Owens, dwi'n cymryd, Yorkshire Terrier ac Scottish Terrier, dwi'n cymryd, a heb anghofio'r ceffyl a'r badell ffrio lle mae yna ddigon o fwyd seinllid i gael. A fyddai byth ar ôl darllen y nofel hon yn gallu meddwl am Dacw Mam yn Dŵad fel pennill diniwed a roedd yn cael ei ddefnyddio fel teitl i ffilm bornograffig. Ond mae'r cyfan yn ein hatgoffa fod yna o bosib gefndir digon tywyll i hwiangerddi yn straeon plant. Ac mae'r defnydd hwn o hwiangerddi yn sicr yn ychwanegu at gryfder y nofel.